Kardom. Talk show on Sixth Schedule. Pini part 496 lo. Lasi pini nangle labangso talk show neli kechohang pon abangke itum kachinghon, lapen ning kachethenei Karbi Anglong, lapen North East angkang aning kachethe klong, aning kachethe klong. Ilitum APHLC a president, akehai Sir J I Kathar, alangli ai sita, labangso alangliphan pini nangle chokha ponlo. Si. Kardom. Lasi kechengsi alam neli kipu dai abangke isi ilitum Karbi akhei, lapen Inglong akhei, lapen Khilonjia Assamese, Khilonjia Axomiya, lapen Adivasi atum itum kaphere meme angthek abangke non klangham binong lo. Seta labangso keklangham pen Karbi Anglong kedamtang Irui aphrang Uttar Borbil block nong 3 pu do hadak, haladak Kalidas pu amonit aphan kithi la katalon kachikimo arni alangtum pen declare ponji Karbi Anglong ke more than 2000 Bongo Sena do pu abang pachingdak lo. Kalidas ta Bongo Sena lo ma? Bongo Sena leader lo bisa. Oh. Hala Bongo Sena leader si. Kalaso hala alangli Kalidas kithi kachikimo Bongo Sena atum. Halasi na founder lo aphrang dak Karbi Anglong ke. Lasi labangso kithi ahut kan alangtum declare pon abangke lason henlo. Je Karbi Anglong ke more than 2000 cadres dolo, lapen whole North East, whole India, whole Assam along Bongo Bhumi jongsi keplenglo, kemang pateng abang keplenglo te ilitum chedamji pu. Lapen BJP atum pulo Karbi Anglong ke Bongo Sena ave, J I Kathar si alangli, nangli men pusi J I Kathar si labangso akam keklem tak pu, pachobai keklem tak pu. Lasi halaso alam abang pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council a CEM non anta rarang lo ningje he Bongo Sena do pu. Pulo tangte protect by Bongo Sena komatlo, BJP atum lo, RSS atum si ke protect lo. Lasi Tuliram Ronghang halabangso ke protect lo abangke, ka defense atum si non theklo longlo. Si nangli labangso Bongo Sena, nangli 2016 along more than 54 a Bongo Sena pa-surrender lo. Mukul Gogoi alangli DC dobom ahut. Seta non hala pen non nangbat chunong halaso ke nangli chini ateng abangke halaso abangke 54 lo mati di. Seta non abang Karbi Anglong ke abang si declare lo, 2000 do pusi abang declare lo. Halaso aputhak, ipusi BJP atum ave, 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 ave la Karbi atum si pu dei. Bang Bongo Sena atum ta ningjeje. Bang kaprek akhei atum ta ningjeje. Bang achidip lo, do pu abang chini. Seta itum a Karbi atum abang si ave pu ningje thu. Kopi apotlo halaso abang pule rat aphan itum message pinangji labangso. Ta nangli pilo puji ke. Lake ave pu pulote lake Bongo Sena aphan kerapdunlo, di. Kalang. Bongo Sena si alanglitum aphan paningje longledetlo. Athema halatum chakinglo. Netum a-vote pensi nangtum aphan nangpehaiji pujo. BJP atum aphan kipu. Netum nangphan, nangtum aphan vote nangpipo, nangtum haibompo. Lapen netum Bongo Sena ko-an ma ke-ong, la-an lo nangtum election kehai unji pujo. Lasi BJP atum an ke election kehai kangtung lapen Congress atum ta lo election kehai kangtungver apot. Amatsi Bongo Sena amat hala laso election a-vote kipi pen, a-vote kipi abang ke Bongo Sena atum ke ahatiar, arisim ason endetlo. Bongo Sena kachepekamji aphan, aphai kachepebatji aphan alanglitum hatiar endetlo la election vote kipi along ke. Election la alanglitum aphan do pu pupedetlo te jokta mathathenlo alanglitum ka plengbompo ke. Plengbom, plengbompo la non election kehaibom atum ta mo aphi ke election ta arjapdun longledetpo ke. Bongo Sena atum si arjap chotpo ke mo aphi ke di. Laso lasi Bongo Sena atum keklem kangtung ke Bongo Bhumi kapinchongji. Bongo Bhumi pu ke lake Bengali land pulo. Non Nagaland pu ason. Bengali adet pulo. Kapinchongji pu lake Karbi Anglong kali pu. Lasi 2017 aningkan. Laso aningkan ta Sentinel along news pilo laso ahut. Haladak pulo Karbi Anglong ke Bongo Bhumi, Lapen ke Karbi Anglong lapen Nagaon district e-flag ke pujo. E-flag ke Bongobhumi, Nagaon district e-flag lapen Karbi Anglong. Nongo halaso ahut ke Hojai district avelang. Lasi Nagaon district e-flag pu pu-i. La mane non abang ke Hojai district dokoklo apot Hojai district kedo-an lapen Karbi Anglong kedo-an, Karbi Anglong East West le. La-an ke lake Bengali adet pusi kapaje, keklemlo, pajethangbomblo lapen non ilitum a-Tuliram Ronghang atum aphan ke arisim si enbomlo. Amarsing Tisso tangho, Tuliram Ronghang tangho, Dorsing. Lapen hala Dorsing Ronghang tangho, Joyram Engleng tangho, halahei atum aphan an ke lake arisim si enbomlo, lapu ye. Arisim lo. Arisim enbomlo, lasi non Bongo Sena ave pu hapu ke bang e procession si kedam. A-uniform pen arnisi het non nipho bak aphrang lang ke di. Kalang. Irui bak aphrang bo di. Irui bak aphrang sa. Kopi arni lo ne la non itum chelanglo te theklongpo. Hala dak bang arjap phrong theklonglo. La apar ta arnisi ta pulo. Vothatlangso ta do pu pulo. Kheroni ta do pulo. Diphu ta do pulo. Hojai ta do, Diphu ta do pulo. Bokajan. Guwahati ta do, Bokajan ta do pulo. La Shillong ta do pu, Nagaland ta do pusi bang pu-etlo. Lapu ya, lasi Bongo Sena alanglitum aphrang pen hala ASDC pen CPIML kapachechok, Karbi atum angbong kapachechok, KASCOM pen, KASCOM pen ta kapachechok, laheihui anta lake Bongo Sena atum, arlo pen Bongo Sena atum si keklemlo. La-anchot ta kalilang, la aphi Dimasa pen. 1994 aningkan. 1994 aningkan Banner Organization pu keklem. Banner. Banner Organization keklem kopilo? Banner Organization ke banner, de banner mane hala banner he. Organization pu repik. Bongali Organization puji pupe. Monit Organization pu anaji pupe. Banner Organization si kipu bang chalak o ko jo. Amat hala dak kethap pon ke Bongali do-etlo, Bihari do-etlo, Ohomia atum ta dolo, lapen Naga ta biponlo, Kuki ta biponlo, Rengma Naga ta biponlo, Boro Kachari ta, Dimasa ta biponlo, Garo, Khasi kedo-an Langlu atum aphan ta, Adivasi ta, Adivasi atum aphan ta hadak biponlo. Karbi aphan bi. Karbi, except Karbi atum aphan ke biponpedetlo hadak. Amat Karbi atum ke chemathadun krang halabangso ahut ta. Amat hala Bongo Sena Bengali atum si lake klempo abang ke pudundedet, chinidundedet, kekoi anat anut kaprek kaprek aphan si koidunlo. Amat kacheplang thu abang ke halaso ilitum ko lapusi kelang nangji apor abang ke, lapusi kelang nangji, lapu Bongali atum si kelang nangji, amat itum ke Rengma, Dimasa atum aphan langrong lo. Lapu kacheplang ke. Amat halaso ahut Bongali atum abang, Bengali, Bongo Sena atum abang aphai chepekam longloklo. Lahelo. Lasi laso Bongo Sena ado-o aphi anta Karbi atum abang accept non Karbi pu nangkok. Non Karbi atum sita council nangkachari binong de. Tuliram Ronghang ta Karbi lo, CEM lo. MLA bang athom ta Karbi lo. Tribal atum si non accept non ke dak tribal atum side lo de. Sita Karbi pen akaprek akhei atum pini Bongo Sena ave pu pini anghu pen ningje hai me. Bang do pu chinilo. Sita accept ilitum a-CEM atum ningje dan, pusa atum ningje dan lo. Tane komatlo atum abang ke protect ke, Bongo Sena atum nangtum ningje ri de. Do pu nangtum ningje ri de. Nole apor election nang pare ji pusi bang kether dolo teman. Kether ke hap ateng lo. Alam ini pulo election nang pare de pute kether lo de. Kalang lo. Lake kether lo ke sa. Kalang lo. Election nang pare de ji nangtum ha. Pu bang halaso kether kedokok ajoksi pini CEM Tuliram Ronghang ta Bongo Sena do le pini arni ta ningje hai. Ningje hai hedet. Lapen election hai bomji lang mene pule ga mata. BJP along la, ma Bongo Sena along hajira chongdadun pu nangkok lo he. Bongo Sena atum along hajira chongdadun atum ta ave pusi pini protect bom mati. Ka-protect means ke lake kerai lake. Ave pulote ke-protect lo mati di. Kalang lo, ave pulote. Komane ahem jongsi kachonghu man damjui bo than de pute mo nangtum pini nangpi pulote. Than de ji. Dokok sita ave pulote ka-protect lo, kerai lo lake. Lake hala ta kanghu lo kente. Oh, kalang lo, kanghu lo lake. Lason athak si non Karbi Anglong non BJP along keklemdun ilitum. La penangan a-Karbi leaders atum abang ke la Bongo Sena aphan kerai abang ke lake. Emek angdeng si itum chechar det khangjang lo. Lasi rat atum kopima kepu nangji abangke nangtum le munthi lapen. Non kejutsi alam sir. Seta neli choro lo, isi hala ajahak a-leader atum abang. Dei. Non ilitum APHLC along le kedo kali. Ajahak a-leader atum abangke ningjelo, Bongo Sena alam ningje ke ningjelo non ke. Lapen eson alam, atum idik malom het, inut amonit dak vanglo. Nangkethan lo pele Karbi amonit si kevang. Alangli kipu lapu helo je, ne Lumding damlo. Amat Bongo Sena atum nangpudun. Karbi Anglong ke nangtum autonomous state jongsi kenangji pulo tangte Bongali atum aphan dak Karbi Anglong pacherai thip longnangji pu tahai. La-ansi autonomous state longji pu tahai. Nangpudun. Cherai thip longnangji, Bongali atum cherai thip nangji. La-ansi autonomous state longpo. Lake autonomous state kali thudet pu ke lake. Kali lo, sir. Bongali adet pu le lake. Bongobhumi lo ti. Bongobhumi lo ultimate. Bongobhumi lo lake, Bengali adet lo labang ke. Cheplang thuji. Lasi, non ako neli alangliphan arjupo. Ke non BJP atum ningkan 10 lo council nangkechari. Latum a-failure abangke, latum aphan kam bak le monit pin autonomous state ta latum aphan papa implement longledetlo. PGR, VGR ta pa-eviction longledetlo.